cultura guarani pegua. Péicha ha'e oĩ ñanendie ñande apytépe avei, así es que ñahendupíte chupe. Maitei mba'éichapa, mba'etekóva. Péina ko árape jepémo haku'imi hína ñañembyaty ko'ápe ikatu hag̃uáicha oñondivepa ñamog̃uahẽ ijapýpe ko'ã ñane irũnguéra ñemoarandu. Ápe oĩ hína mbo'ehára guarani ñe'ẽme ha avei umi omohu'ãva mbo'esyry kuaa'ypy, curso básico. Ha upéicharamo oñemoirũ hag̃ua chupekuéra, ame'ẽse che maitei oiporuvéva ko'ápe mbo'ehára Jorge García-pe, omotenondéva táva General Artigas, avei Ateneo Sãmbyhyhára Artigas-pe, ha'éva hína mbo'ehára Edgar Eduardo González Méndez, ha hendive omba'apóva mbo'eharakuéra, ápe oĩ avei pende rogaygua, opavave upéicharõ pe maitei jo'a jo'a. Akóinte amombe'úva jepi Ateneo omba'apo hetaiterei távape. Ja'epátaramo ja ikatu ñamboapu'a ja'e sa táva, ja he'ise cien ciudades ko Paraguái tuichakue javeve. Ha ápe rojapoháicha penendive kóva ko aty ko'ẽrõ pyhareve rojaporã San Ignacio Misiones-pe, upéi Alto Paraná, ápe Itapúape hembývete jajapo hag̃ua Edelira, Natalio, María Auxiliadora, Juvenal, ha Encarnación ha Coronel Bogado, umi ha'etáva Ateneo mba'apohápe Itapúape, ha ápe namombyry ñandehegui avei San Pedro del Paranáme. Ha peichagua mbo'esyry ñemohu'ã oiko'arã avei amoite yvate gotyo, Concepción, Amambay, San Pedro, Canindeyú, umi ha'e hína táva ñane retã vore Ateneo mba'apohápe. Ha amombe'use umi mbo'ehára pyahukuérape, ha'ekuéra oĩha jey peteĩ aty tuichavévape, 2019-pe pemohu'ãva mbo'ehára pyahukuéra peẽ peime 750. Paraguái tuichakue javeve. Ha ñambyatypaitétaramo Ateneo-gui osẽva pe oñepyrũhaguégui hembiapo ko'ág̃a peve pende reheve jahupyty 26.500 rasami mbo'ehára. Ha oĩ umi omoñepyrũva pe mbo'esyry kuaa'ypy curso básico, umíva katu hetaiteve. Ápe oĩva oĩ jey peteĩ aty 2019-pe omohu'ãva mbohapy su 3000 tapicha omohu'ã curso básico. Ha ñambyatypaitétaramo Ateneo-gui osẽva ojapo pe mbo'esyry kuaa'ypy pe curso básico 100.000 rasami ko Paraguái tuichakue javeve. Ha pe mbo'ehára Edgar ha hendive omba'apóva avei ohekombo'e hína mbo'ekuaahára, licenciado, licenciada Guaraníme. Ha pe ariregua pe ijyvatevéva ha'éva hína pe mbo'e reko kuaahára, pe maestría oje'éva chupe ambue ñe'ẽme. Ha oĩ hína chérõ g̃uarã ko 2020 guive ñamoñepyrũtama pe ijapypegua. Ipahaitépe jajapova'erã ha'éva hína pe guaraníme oñembohéra tembikuaajára ha castellano-pe peẽ pehendúva peikuaáva oje'e chupe doctorado. Péva ág̃a pépe ñag̃uahẽvo opavavetéva, pépe avei ikatútama jaha ñande rógape, upéi ndaiporivemo'ãvéima mba'eve ikatúta ndaha'éiramo umi mbyky mbyky ojejapóva. Ág̃a pe peẽ pejapoháicha hetáma hína pe ñañemoarandu guaraníme, taha'e peteĩ ary, taha'e mbohapy, taha'e irundy ha taha'e poteĩ térã hetave ary. Péango pe amombe'uséva peẽme ñepyrũrãme. Ha ambue mba'e ha'ese avei peẽme, yo ko'ápe ame'ẽse che aguyje karai táva motenondehárape, ambuehára Jorge-pe. Ha'éngo akóinte oju jave ko'ápe oĩ jepi ko atýpe. Ha jepéma chupe peteĩ jey, ha'e jeýta chupe ko árape. Nameméi ha péva he'ise ndaheteiha hína ha'eichagua omoirũva guarani ñe'ẽme. Ha tuicha mba'épe oĩ hague rehe ko árape ñande apytépe. Upévare ndéve g̃uarã karai táva omotenondehára heta aguyje eime hague rehe ko'ápe. Ha péicha avei mbo'ehára katupyry Edgar Eduardo González Méndez-pe ha hendive omba'apóva, py'yetete oremandu'a hína mbo'ehára Cristino rehe hasykatu'imi, ha'e heta ára omba'apo ko'ápe kyre'ỹme ha herakuérape avei peteĩ aguyjevete ha heta vy'apavẽ mbo'ehára Edgar-pe hembiapo porã ojapo haguére. Ápengo aremíma hína ha'e. Ndajavymo'ãiharamo peẽme mokõipa po rasami 25 año y más Ateneo omba'apoha Artigas-pe. Ha kóva ko tembiapo ndosóiva. Ateneo oñepyrũ hague guive ko'ag̃aite peve pe mba'e tuichavéva akóinte oñemoñepyrũ ha opa tekotevẽháicha. Ha péva hína pe hi'ã ko'ág̃a mbo'ehára pyahukuéra ombojoapyjey, oiko chuguikuéra mbo'ekuaahára ha umi omoñepyrũva ohasávo mokõi ary tovakuéra imbo'eharakuéra oĩháme oikuaa chuguikuéra mbo'ehára. Ko ohasaramóvape 2019 Ministerio de Educación y Ciencia oiporavo irundy mba'e ogueromandu'a hag̃ua péicha oĩ jave mbo'esyry ñemohu'ã. Péape oje'e castellano-pe nombre de la promoción. Ha peteĩvape oĩ peteĩ karai techapyrã ha ág̃a oñeme'ẽvo peẽme pe kuatia'atã tekota penemandu'ami péa pe karai rembiasa oñeñongatuha pe kuatiápe. Ha'e héra Juan Pío Prieto ha mombyry águi ko Itapúagui jahasávo amo Tymie oĩ hína Ñembuku ha'e Pilar-pe heñói va'ekue. Ha'e itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme, ha'e oñe'ẽ guaraníme, ha'e imitãrõ guare oñorairõma kuri Acosta Ñúme, umi mitã'ikuéra ojejuka vaipa haguépe kuri, pépe oĩ kuri ha'e. Ha upéi ohasa kuri Paraguaýpe ha oikóvo chugui teko mo'ãhára, he'ise abogado, ha ojepytasove ha oiko chugui Escuela de Derecho, ko'ág̃a héra Facultad de Derecho y Ciencias Sociales motenondehára, he'ise hína decano de la Facultad de Derecho. Ha péva peteĩ techapyrã opytárõ opavetévape, ha'e ojepytaso haguéicha peẽvape peiméva pejapo avei. Oĩ heta ñande rapicha sapy'ánte he'íva chéko okaraygua, chéko chemboriahu, chéko ndikatumo'ãi aha mombyry. Ha Juan Pío Prieto ha ambue tapicha rechagua ohechauka ñandéve mba'éichapa jaipotáramo peteĩ mba'e ikatu jahupyty. Ha jahárã pe arapykuéry jahupyty peve. Upévare Juan Pío Prieto, guarani ñe'ẽhára okaraygua, imboriahúva, péa rembiasakue peẽ pejuhúta oñeñongatuha pe kuatiápe. Mokõiháme, oĩ peteĩ mandu'a ikuña Paraguái ág̃a umi oñorairõ va'ekue Pirivevýipe, ha upéva oñembohéra Heroínas de Pirivevýi. Oĩngo pende apytépe umíva katuete imandu'a pe Francisco, pe Papa, imandu'a ha he'i castellano-pe, La mujer paraguaya, la mujer más gloriosa de América. Ha ha'e oikuaa porãve pe ñane retã rembiasa ñandehegui. Ha'e oikuaa porãiteve, oikuaáguinte he'i pe he'i va'ekue. Ha upéva mbykymi añe'ẽsái peẽme, ndaje el 10 de agosto de 1869 pe ñorairõ guasu aja, Brasil, Argentina ha Uruguay ojeitýramo guare ñande ári, castellano oñembohérava Triple Alianza, umi mbohapy ojoaju va'ekue ou hag̃ua ñande ári. Upéramo pe 10 de agosto 1869 ndaje López oĩkuri campamento Cerro León-pe, yke Piraju ypýpe, Pirajúpe ha Paraguarí ypýpe. Ha ndajekuaa ko aravo rupi, ha'e osẽ iñorairõhára kuérandi ha ojupi peteĩ yvyty, ha'e ohóta hína yvate gotyo. Ha ohasávo pe yvyty, pe cerro ja'éva castellano-pe, pépe oĩ Pirivevýi, ha pépe oĩ peteĩ ñande rapicha avave guasu naimandu'áiva hese, peteĩ kuimba'e py'aguasu, héra va'ekue Pedro Pablo Caballero. Ha'ékuri hína Pirivevýi ruvicha, jefe de plaza de Pirivevýi, ipoguýpe oĩ Pirivevýi. Ha oikuaa ha'e López ouha ohasa hag̃uáicha Pirivevýigui, ha upekuévo aĩ ha'e oikuaa umi brasileño-kuéra oñembojaha Pirivevýipe ojuka hag̃ua Lópezpe. Ha jahayhúmarã ñande ruvicha jajapo hag̃ua pe Juan Pedro Pablo Caballero ojapo va'ekue. Pedro Pablo Caballero omogueitĩ Lópezpe ha he'i chupe, Epiántena nde tereho ambue tape rupi ha che ajokóta ikatuháicha brasileño-kuérape. Ha he'ívo López oho ambue tape rupi, el 11 de agosto iko'ẽma Pirivevýi oñemongorapaite brasileño-kuéra, el 12 de agosto oiko pe ñorairõ huguyverakue. Ha pépe mba'e voi porã oñepyrũ rehe, 16.000 brasileños, 16.000 brasileños omongora Pirivevýi. 1600 paraguayos oĩ pépe. 1600, umi apytépe mitã, mitãrusu kakuaáva itujáva ha imanguíva. 1600. Oñepyrũ pe ñorairõ sapy'aitérõ g̃uarã hembetéma ojukapa ñane retãyguápe. Oiko peteĩ pytu'u oñembojoapy jey pytu'u ha oñembojoapy jeýtavo. Ápe peteĩva ñane retãygua, peteĩ mburuvicha, peteĩ Capitán Solalinde, avei oñe'ẽva guaraníme, Pedro Carlos Caballero ha umíva opavetéma upépe oñe'ẽ guaraníme. Ohecha péicha mboypýri umi brasileño ruvichakuéra ramo oĩva, oĩ peteĩ kavaju ári, péva pe karai héra va'ekue João Mena Barreto. Ha ohechávo chupe osẽ Capitán Solalinde ohenói peteĩ ita'ýra, papo ary, quince áño oreko, ha hérava Gervasio León, avave naimandu'ái avei hese. Gervasio León oñe'ẽ guaraníme. Ha péva peimo'ã Capitán Solalinde oñemoñe'ẽ oñe'ẽ Gervasio-pe inglés-pe, francés-pe, portugués-pe térã castellano-pe. Nahániri, guaraníme. He'i chupe rehechápa pe kavaju arigua. Ahecha, ejapi ñande ha ejuka. Ha mitã'i upéicha ojepyso oha'ã ha ojapi ha ojukaite João Mena Barreto-pe. Ha péa oiko ojehu upéva oiko peteĩ sarambi. Nimbo ra'e João Mena Barreto ha pe omoakãva pe Triple Alianza upéramo, el Conde Deu, nimbo ra'e ojohayhu ñemi, kuimba'e kuimba'éndi. Ha pépe oiko peteĩ sarambi oikuaávo péva Conde Deu osẽ he'i, Tapeho pejukapa che oĩva guive Pirivevýipe ha pehapy ñandéve Pirivevýi. Ha péicha oiko, oñembojoapývo oñorairõ, ojukapaitéma kuimba'ekuérape, oĩ peteĩ tasyo, peteĩ hospital, ha pépe ndaje oĩ poteĩsa seiscientos ñande rapicha, umi apytépe brasileño. Ha mba'e oiko, oúvo oike hikuái pépe ojapi oñakã'o umívape, ha ohapy pe tasyo. Oĩ heta tapicha upéi imandu'a va'ekue mba'éichapa heta ára rire pépe ohasáva ohetũ gueteri pe ñande rapicha pire okái va'ekue, opyta gueteri pe are peve. Ha ndaje upépe osẽ umi kuña. Kuñántema hemby. Sa kuña, cien mujeres oje'e. Ha umía nembokái, umía yvyra ipópe, ita ipópe, ytaku ha liméta jekakuépe. Osẽ ha oñorairõ umi brasileño-ndi. Sapy'aitérõ g̃uarã haimete umi brasileño ojukapáma chupekuéra, ndaipóri ichillárã kuña Paraguáipe. Ha umi kuña hembýva rehe, ha'ekuéra oñembohorypa. Peñembohory he'ise orairõ hague chupekuéra, ha ndaje upe riréma ohasa umi ára umi kuña ohechakuaa kuri umi brasileño ombohyeguasu hague chupekuéra. Ha pépe umi kuña ojapo pe avave guasu térã avavete voi ndojapomo'ãiva pechapéichante. Oikuaávo hyeguasu hague brasileñogui umi kuña ojuka imemby hetepýpe, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare ko'águi. Péva ha'e pe kuña oñorairõ va'ekue Pirivevýipe. Ha ndaje pe kóa ko aravo rupi, kóa ko aravo rupi, ndaje ojereru Pedro Pablo Caballero-pe ojepokuáva, hapykuéri ou hembireko ha iñemoñaremimi. Ha peteĩ okarusu, peteĩ pláza-pe, ndaje Pedro Pablo Caballero rovake orairõ hikuái hembirekópe. Ha upéi ipahápe omomaña hembireko ha iñemoñare ha oipokua ha oipykua Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavaju rehe. Ha umi kavaju oku'évo omboja'o Pedro Pablo Caballero rete. Péicha omano pe karai, ha péicha ojejuka va'ekue umi ñane retãygua ha umi oñe'ẽmeme va'ekue guaraníme. Umi kuña Pireveguigua ja'ekuaa hesekuéra kuña pyapy, kuña mbarete, kuña Paraguái, kuña oñe'ẽva guaraníme. Umía rembiasakue oĩ pe kuatiápe hína mbo'eharakuéra. Ha ipahaite gotyo, ohasa irundy ára, cuatro días, ha namombyry pe Villa ñúme oiko pe ambuéva. Pépe 20.000, 20.000 brasileño omongora Acosta Ñu oĩháme irundy su 4000 mitã'i. Mitã'i rehe ñañe'ẽ. Pe ñorairõ oñepyrũ voi porã ha kóa ko aravo rupi ae ndaje ojuka hikuái umi mitãme ha ndaha'éi voi ojukánte, ojukahague peteĩ mitã'i paraguáyo. Ajépa? Ha upéi ohapy hikuái apóstol João. Isykuéra ndaje oĩ péicha umi ijerérente ka'aguy'imi oĩha rupi, oĩ heta ndojejokóiva ha ou va'ekue ha peichahápe ojejuka umi kuña. Ha umi nosẽi va'ekue hasẽ soro ohecha mba'éicha imembykuéra ojejuka. Oje'e avei umi mitã'i pépe ipojái umi brasileñokuérare mitã'i ojeruréva ani hag̃ua ojejahéi hesekuéra. Oñe'ẽ hikuái guaraníme, oñe'ẽ ingléspe, oñe'ẽ portuguéspe, oñe'ẽ alemánpe, oñe'ẽ guaraníme. Ha péicha omano umi umi mitã, mbohapy sy 3000 ojejuka ha ojehapy upépe. Posa quinientos opyta brasileñokuéra poguýpe, prisionero de guerra, mitã'i prisionero de guerra. Ha posa oho quinientos oho López rapykuéri. Umi umi mba'e heta jey ndajaikuaái ha iporã peichahápe ñamombe'umi. Opa pe ñorairõ primero de marzo 1870 ojejukávo López ha pe pehechakuaa hag̃uánte, peteĩ arapokõindy, una semana haguépe, pe hérava el ejército de ocupación oñemopyendáva Paraguaýpe, brasileñokuéra ha ambuéva onohẽ peteĩ kuatia. Ha mba'e he'i pe kuatiápe? Prohibido usar el idioma guaraní en las instituciones educativas. Pe ñorairõ oñepyrũ mboyve, opyta mandu'arãme peteĩ argentinokuéra ruvicha, Bartolomé Mitre. Ha'e he'íma va'ekue voi jajukaséramo Paraguái jajukaraẽva'erã guaraní. Ha upégui ou hína pe ñorairõ rire pe guarángo ñahendúva. Ja heñói Argentina-pe ha ojeru ko'ápe. Mba'épe guarángo pe ijuruky'áva, oñe'ẽva guaraníme, imboriahúva, umíva ha'e hína. Ha ani hag̃ua oiko ndehegui guarángo, upéicharamo nde reñe'ẽva castellano-pe, reñe'ẽramo castellano-pe nde castello. Umícha. Ha upépe avei oñepyrũ pe mba'e vaiete, heta ñande rapicha oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Heta ñande rapicha ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme. Ha péva pe mba'e vai, jepémo heta ára ojejapo ápe ha pépe, pe ñane ñe'ẽ nomanói. Ha péva pe ñe'ẽ oĩva pende ati'y ári mbo'eharakuéra. Péva pe tekotevẽ peẽ pemyasãi ha pehayhuka. Ha peje taha'e ha'évape guarani peteĩ ñe'ẽ porã, iporã ñañe'ẽ guaraníme. Péva ñande jajapóramo ñamongakuaavéta pe ñande reko. Ápe oĩ haguéicha Artigas-pe, che ndajavymo'ãi jaháramo San Pedro-pe, chéngo heta ára aiko jepe Jutýpe, che añeñandu va'ekue Jutýpe. Ha Jutýpe peẽ pehóramo ndaiporiguasúi oñe'ẽ castellano, ko'ag̃aite peve guaraníme ñane ñe'ẽ. Ha heta jey ñambyasy jaikévo pe mbo'ehakotýpe ha jahecha mitãmimi ijurujái omaña ñanderehe ñañe'ẽ jave chupekuéra castellano. Guaraníko pe ñe'ẽ, ñañe'ẽna chupekuéra guaraníme. Peẽ pehóramo pende rógape, oĩ pende ru pende sy apeguare, peñe'ẽta pe chupekuéra inglés-pe, peñe'ẽta pe chupekuéra castellano-pe. Ha'ekuéra voi oñe'ẽta peẽme guaraníme ha peẽ hendiekuéra guaraníme. Ha upéva he'ite umi mitã ápe pene ñemoñarémava, umi ápe peñe'ẽmi guaraníme, ani hag̃ua oso, ani hag̃ua ogue pe mborayhu jarekóva ñane ñe'ẽ rehe. Che aguyjevete peẽme che rendu haguére heta vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme ha ñamba'apópe oñondivepa ikatu hag̃uáicha guarani ko'ẽ ko'ẽre ojupi yvate, yvateve, tove tomimbi, tovera ha tojajái. Aguyjevete peẽme che rendu haguére.